Bayakari. Nwng bini nogo thani. Bini nogo hamjak di nwng. Hai kok. Nono bukhai ano sadi. Nono bukhai ano sadi. Hello guys, bahai tongbai norok, kha khlai norok jotono kaham tongna hinwi. Channel o kwtal phai khe hwnkhe subscribe khai all o select khaina di. Haikhe bebsong chwng omo hai mangpili daily no nugwi tongo YouTube, Facebook eba Instagram twi ni bisingtwi. Haikhe bebsong kwbangma mangpili rok bihik tongtwtwi eba tei kubuni bihik bai tongmani mangpili rok. Tini bo omo haino o mangpili kasawi phaikha. Haikhe bebsong tini Dinesh Debbarma o bwrwi bai chaswmai tongwi tabuk nogo twlangna gosiyani gosiya wngwi tongkha. Haikhe bebsong borok tamo salaikha norok o video no naiwi naidi. Ano kaham kaham phunuknai nwng khai. Nini langmao khai nwng buini swkango nwng o kokno share khaimaya. Ang phan riphuru khe nwng phan khaimaya. Nwng o sim mane, a o sim le ani bumung ang nono rimaya. Sim ya tho. Nwng prai sao. Obo sim, obo mobile ani no thik no hi. Ang nwng bai choli kha. Acha, bo tamo khlai, bo tamo samung khai? Bo de, bo gari chole bo. Nini nijini gari? Tabuk nwng tma khainai, mamla tamla rok khainai de? Mamla tamla ye, ang le bumbai le thuya hani ye, ang life ni wansukgo. Thik, thik. Agi bo ano ati no hini sama ba, sama ganang ba. Ang bo wansukha bono, ani life ni bagwi no hini. Ati hini ang bono kun phano hibo hinliya, sab saliya, ang buino phano kun kokno phano share bo khailiya. Ang hani siri siri ang lama ang kwchang kwchang kok tongo. Phiya tongkhe waisa ani bihik songnai ang bono, bobo ani, bobo ano ani bihik songnai hini hita mani ba. Wnglainai hini tongo ang bono. Ati hini bhut ba mang kwchang hwnkhe aboni bisingo okra jagra chwngno salai ribai kha do. Salai ribai kha chwngno. Haikhe bebsong video ni paithago o kokno sana muchungo, kebo bai phatsa ta thokaijak di eba nwng kebono phatsa poito ta khlai di. Haikhe tabukni jora se omo hai nono je thokai mannai borok nono thokaiwi no thanai. Haikhe bebsong video no puilani hoito paithak jora nai tongma bagwi belai belai khe hambai. Video no chajak khe like khai di, comment khai di tei share khaina ta pok di. Hambai jotono no haino hai next video malai phainai. So bye, jotono kaham kwrwng tong di.